officiel, tu peux le dire ça, في القناة. Ryan Cherki, مش عاجبو الحال في Lyon, il veut plus être remplaçant, il veut partir. Donc Malabenach, exactement, mais le jeune joueur, il veut partir. Voilà. Belamri, Lyon le libère. Hein. Slimani, kiff kiff, et ils veulent plus de Slimani ou Belamri. Ça, c'est de source officielle, je te la donne. Hein. Parce que j'ai Bouamri. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي واش راكم؟ إن شاء الله كامل بخير. أهلا وسهلا بالزعامة، واش راكم؟ إن شاء الله بخير. خاوتي كاين خبر يعني جديد عندي دولور إن شاء الله راهم يحوس عليه نادي نيس الفرنسي. الخبر هذا ما جبتوش انايا، عطالي الخبر، عطالي عمي احمد اللي تعرفوه كامل، مدرب تاع نيس للاصاغر، يعطيه الصحه، هو اللي عاوني بالنوفيل هذا. ونعطيكم بالجديد هذا، ونعطيكم يعني حتى المصدر، يعني نعطيكم المصدر. دوك نبعث لكم المصدر وتسمعوه وتشوفوه يعني بعينكم. ومرحبا بالناس الجدد اللي في القناه، مرحبا بكم اخوتي. مبروك المنتخب الوطني الجزائري اللي البارح دار مباراة يعني روعة. البارح فرحنا، يعطيه الصحة. اللي ما يعرفوش القناة مرحبا بكم في القناة، وعرفوا خوتكم بها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tu peux le dire ça, في القناة. Ryan Cherki, مش عاجبو الحال في Lyon, il veut plus être remplaçant, il veut partir. Donc Malabenach, exactement, mais le jeune joueur, il veut partir. Voilà. Belamri, Lyon le libère. Hein. Slimani, kiff kiff, et ils veulent plus de Slimani ou Belamri. Ça, c'est de source officielle, je te la donne. Hein. Parce que j'ai un brésilien, j'ai un arrière gauche. J'ai un arrière gauche de Botafogo. Lyon. Donc c'est Jonino, le manager général, il est recruté, il que les Brésiliens. Donc les deux Tana, ça y est, à Lyon, normalement, poussé à la porte. Voilà. Mais c'est mieux qu'ils يروحوا من Lyon parce que ça sert à rien يقعدوا في البون ما يلعبوش pendant une année. هدايا طيح لهم شوية، طيح لهم la forme, surtout pour la Coupe du Monde. Ils vont mieux partir. Voilà. Parce que Slimani, قبل ما يسيني à Lyon, Nice تحاوروا معاه et tout, mais le manager نتاعو, l'agent de joueur نتاعو ما تفاهموش على le prix. Donc شوية demanda وغالي شوية. Voilà. Demande à غالي plutôt Slimani. avoir aussi قالوا له Lyon تقدر تروح، لكن عندك كان كلوب عيط لك تقدر تروح. Parce que Awa, c'est fini, تحت القيمة نتاعو. Il aurait dû choisir l'équipe nationale, franchement. بغل هذا الجوار. فيكير، شفت كيفاش الحكاية تاع فيكير après la Coupe du Monde طيشوه، فهمت؟ لعب 11 minutes في la Coupe du Monde. Bon, هو moins champion du monde, mais شوف Awa. Toujours aussi le mercato aussi, ça vient de tomber aussi maintenant. Donnarumma fait le PSG, hein, donc le PSG discute avec Donnarumma. Donc le PSG l'Amadea Maoul vraiment يجيب Ronaldo, يجيب Pogba, tout ça c'est pour la Ligue des Champions. Voilà. Laurent Blanc, entraîneur, comment il s'appelle? Laurent Blanc a été entraîneur club en France. Je pense c'est Laurent Blanc. Je vais te le dire. Laurent Blanc à Lille. La place تاع Galtier, l'entraîneur تاع Lille, Jeanne Nice. Ou Laurent Blanc prend sa place. Voilà. C'est officiel, tu peux le dire. Oui, tu peux le dire. Oui. تقدر تقوله. Oui. Voilà, donc تقدروا تقولوا Laurent Blanc fait entraîneur à Lille. Donc Laurent Blanc il remplace Galtier اللي جا Nice. L'entraîneur تاع Lille signe à Nice et Laurent Blanc signe à Lille. Voilà, entraîneur à Lille, le LOSC, les dates du championnat de France. Je suis d'accord, واحد ما يحبها فرنسا، mais كاينه une vérité فوق نهضرها، هما يخدموا خويا حكيم. هما يخدموا ميم كي يخسروا يديوها اون لوسون
ومن بعد ils vont se préparer وكلش la coupe du monde mais يخدموا tu vois هما يفورميو les stades les équipes تاعهم يمولوا les clubs فهمت كيفاش il y a un travail quand même ils sont pas champions du monde هكذاك malgré عندهم الزهر aussi ان شاء الله avec كيما يقولوا avec un cœur كي نجي نحكم انا نحب لا فورماسيون نحب نحكم لي سيليكسيون جون pour former des jeunes joueurs باش نمدهم l'équipe A voilà هذا سي مونتر انا هذا سي مون اوبجيكتيف الله فيك وسلم لي على الخوا et je le redis انايا كيما te dire مانيش bon mais انا المنهج نتاعي basé sur la discipline كيما بالماضي mais مش غير مع dans ma vie je suis comme ça même avec mes enfants très disciplinés واعر بزاف هو le départ هو كلش la personnalité mon frère Hakim la personnalité les gens te respectent كي تولي عندك une personnalité les gens te respectent quelle que soit la race Slimani peut-être je pense fin de carrière mon frère Islam Slimani je pense que le Qatar ou l'Arabie Saoudite vu l'âge c'est ça il faut le dire il faut pas avoir le hishma ou là c'est comme ça tous les grands joueurs قاع لعبوا في le monde كي يكبروا يولي يروحوا للسعودية يروحوا للشامبيون امريكان لا MLS ولا يروحوا للجابون tu vois c'est comme ça l'âge كيما Iniesta Xavi tu vois que la condition physique ما تقدرش تقعد تلعب بمستوى نفس يعني المستوى pendant toute une vie c'est impossible يجي نهار و le corps il lâche quoi voilà mon frère هذه c'est ربي سبحانه nous a créé هكذا parce que déjà à 18 ans il faut pas dire que c'est trop jeune à 18 ans tout le monde déjà le jour à 18 ans il y a des gens qui sont champions du monde à 18 ans la coupe du monde donc la détection d'un jeune ou que c'est à partir de 10 ans mon frère 10 ans يبداو يحطوه dans une équipe يتبعوه déjà à 5 ans 6 ans تعمل la prospection تشوف les dons واش عنده المهارات et de là tu sors avec تستنتج بلي هذا le petit peut être dans ce poste non mon souhait le projet في البلاد c'est de faire des sortes de 4 centres de formation كبار بزاف في الجزائر واحد في l'est واحد في le centre واحد في l'ouest واحد dans le sud الجنوب voilà et de là خويا نخرجوا des grands joueurs voilà donc ما نقولوش c'est comme l'académie mais c'est 4 centres professionnels وما فيهاش بن عميس donc quand on peut chercher un joueur un jeune même حتى je le vois dans un quartier حتى dans un interquartier يعجبني ندي نشوفه نعيط له وي ne t'inquiète pas pour هما عندهم il faut نهضر لك الصراحه انا ما نحشمش وما نخاف من حتى واحد نخاف غير من ربي سبحانه هما عندهم لو ريزيرفوار مون فرير عندهم لي سيليكسيون جون عندهم دي جوار encore pour 100 ans 100 سنه ils ont une équipe ويزيدوا يروحوا لا كوب دو موند وكلش فهم دون تو لي سبور ماشي غير الفوتبول عندهم لي سكريم عندهم لو باسكيت عندهم الهاندبال سي مونديال مطورين بزاف مون فرير باسكو علاش عاطين امبورطونس للسبور فوالا ولو سبور للشعب c'est-à-dire le celui qui est fort يعيطوا له يديوه ما فيهاش هذه تاع هذاك بابا ولا non c'est ton corps qui me يقولوا c'est ton travail qui parle oui on m'a déjà l'équipe nationale تاع فرنسا il prépare la suite تاع ديشان c'est-à-dire انا نقول لك 90% يروح ديشان زيزو علاش ما حبش يسيني aucun dans aucun club maintenant علاش باسكو راح يحكم لا سيليكسيون تاع فرنسا و زيدان il va changer l'équipe وراح يجيب واحد ان اوتر ستيل كروا موا راح يجيب ان اوتر ستيل تري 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 فور تشوف بعينيك
ما يستنجوا ما كيخسروا يبخان لا لوسون يحفظوها لا لوسون ils vont voir ce qui a pas marché côté discipline مرة هذه سي لا ديسيبلين لي جوار تزعموا على ديشان ما عادوش يحترموه فوالا سي بور سا كو ديشان ما بقاش يحكم في الفيسير نتاعو دونك ils vont le limoger راح ينحيوه عطاوه une dernière chance يكمل لا كوب دي موند هذه مع فرنسا مي نعطيها لك 1 مليار دو بورسون باللي ديشان ابخي لا كوب دي موند خلاص دونك سوا يروح مانتنون نورمالمون هو يديميسيون ماشي ينحيوه هو يديميسيون وحده تشوف كيفاش باسكو هما يجيبوا له الادله يجيبوا له لي بروف سي لي فوتو كي بارل لي زيماج يقولوا علاش ما درتيش هذاك هما عندهم لو كونساي عندهم ان كونساي تاع يعيطوا له لو كونساي دو ديسيبلين يشوفوا كلش الاخطاء اللي صارت تاكتيكمون لي شوا تاع لي جوار لي رومبلاسون علاش ما دخلتيش هذاك بصح يتحاوروا معاه دي تكنيسيان ماشي صحافي ماشي كيما في البلاد الصحافه هي اللي دير ليكيب هما يقولوا علاش بالماضي علاش تلعب لو سيستيم هذا سي با لا ميم شوز سي بور ساك بالماضي قاعد يحارب بالماضي ويخدم في ليكيب اي اون بليس قاعد يحارب في لي زانمي الاعداء الصحافه كاين بعض الشعب وسي ساعه ما فهمتش واش يهضروا دونك بالماضي il est en train قاعد يحارب وحده فوالا وي كلامك غير كامل صحيح عمي عند والله العظيم كلامك كامل صحيح راني نسمع ونسجل على بها راني نطول ما روبونديش عليه